Awe meinta, mi ta bai papia di un tema ku mi ta yam'é un realidat ku ta manera e bottom line di tur kos. Na e momentunan aki tin un asina yamá un henter un atake riba sierto iglesianan na Merka i riba sierto pastornan tambe di sierto iglesia. Asta estado a kuminsá investigá nan. Nan ta yama nan e predikadornan di prosperidat. Ta e tipo di mensahe ku si bo duna ofrenda, si bo duna diesmo, tur kos ta bai bon ku bo, mesora bo situashon ta drecha i bo ta kuminsá sèn ta drenta i tur bo problemanan ta wòrdu aliviá. Ora ku nan a analisá, nan a ripará ku e iglesianan aki ta krese rápidamente. Dor ku hopi hende tin ta pensa ku si mi duna ofrenda òf mi duna sierto sènnan, sèn ta bai lógikamente pa e pastor dirèkt einan, anto e ora ei kos ta bai bon ku mi, dus e ora ei nan ta basha na duna, anto ku tur e konsekuensianan ku esaki ta trese despues nan ta keda desepshoná, e iglesianan ta bira gigantemente grandi i e hendenan ta keda den nan den nan problema. Awe mi ke papia riba loke nos ta yama kiko eigenlik ta e bottom line. Mi a titulá mi sermon Ora. Bo ta duda Dios su intenshonnan? Mi sa si bo a yega di duda. Bo a yega di na sierto momento duda den Señor? Bo a sigui Señor? Bo a kere den Skritura? Bo a kere den loke Beibel ta bisa? Bo ta biniendo iglesia pa un periodo di tempu? Sinembargo, e kos para skibí ei no a kumpli. Tin kristiannan ta yega asta na e punto di pensa, por ehèmpel, ku Dios no ta eksistí. No ta un esepshon haña kristian ta bandoná fe pasobra nan ta desepshoná. Nan a spera, nan a warda, nada no a pasa. Esei nos ke papia riba dje awe meinda. Ora ku bo a tende hopi predikashonnan bunita, pero ora ku bo yega bo kuenta di banko ta den rood i e ta sigui ta den rood. Ora ku hende por bisa hopi kos, pero bo mama, bo tata, apesar di Hesus su poder ku a wòrdu bisá òf papiá hopi di dje, bo mama ku bo tata muri tòg. Bo ruman tambe, bo famia sigui den droga. Bo a keda sinta. Bo tin ku kambia bai otro karera? No a bai bon, ba resa, ba hasi orashon, bo no haña e kontesta ku bo ta spera, dus bottom line ta e kos no a pasa. Kiko hasi ora ku e no bai manera bo a pensa? Kon deal ku duda? Kon maneha duda? Mi ta imaginá mi ora ku Zacharias na edat ya avansá ta prepará su pañanan di saserdosio kuidadosamente ku e su awanan, ku e su alimentonan, kuminsá prepará su mes pa e biahe di Hudea pa bai Jerusalèm. Zacharias tabata ta biba na Hudea i e mester a kana bai Jerusalèm. Pasobra e tabata ta un saserdote, i dos bia pa aña durante un siman nan tin ku sirbi den tèmpel. Des e tin ku ministrá tèmpel, guia hende den e proseso di hasi orashon i hasi tur demas kosnan ku un pastor òf si un priester normal mester hasi den e tempu ei. Ora ku Zacharias yega Jerusalèm i e ta meimei di su sirbishi di e siman ei, wardando e seis lunanan pa despues bolbe kontinuá atrobe i bolbe tin su rònt ku tur e diferente saserdotenan mester tin, miéntras ku e ta drenta den e lugá santu, kaminda Dios tin e arka di pakto ei, Skritura ta bisa nos algu ta pasa. Pasobra e dia ei diferente for di tur e otro dianan, e ta drenta i miéntras ku e ta hasi orashon pa e pueblo, e ta sinti e presensia, e ta sinti e presensia di un ser santu ei den kuné. I mi ta imaginá mi den e oranan ei Zacharias ta habri su wowo i ora ku e wak e por kere su bista. E ta mira un ser di otro mundu, e ta mira Gabriel, ku ta e angel ku tin e posishon di mas haltu den shelu pará ban di dje. I ora ku e wak, e ta mira ku e angel ta pará na e man rèks di e di e di e di e arka di pakto, ku ta indikashon di fabor di Dios. Mi ta hiba bon notisia pa bo, mi a trese bon bon notisia i bon kontesta over di bo orashonnan pa bo. Zacharias ta keda pasmá i ta wak i e angel ta bis'é, No teme, mi tin bon notisia pa bo. I e ta bis'el e ora ei, Aunke bosnan edat ta avansá, Dios a skucha boso orashonnan. Anto bo kasá ta bai haña un yu, i lo bo duna e yu ei e nòmber Juan. I e yu ei lo bai dilanti di e pueblo di Dios ku poder di Elias. E angel ta bis'é. E ora ei mi ta imaginá mi, mi ta imaginá mi Zakarias ta keda tembla i e ta puntra, e ta puntra e angel e ora ei e pregunta, pero, pero kon mi por tin sigur di esei? I e angel e ora ei ta bis'é, Komo bo no a kere? Lo bo lo no papia sinta te ora ku e kos aki kumpli. I na e momentonan ei Zacharias ta bira muda. I e ta pasa tur e nuebe lunanan ei muda te ora ku Juan Boutista nase. Pero bo sa, ora ku mi ta lesa e historia aki den Beibel mi ta haña sumamente interesante. E angel ta paresé i ta bisa, i ta bisa, Zacharias, boso orashon a wòrdu skuchá. Despues di hopi aña. Wak, Zacharias a bis'é, Nos ta hendenan grandi, dus kon e koki lo pasa? Zacharias tabata ta un priest òf tabata ta un pastor, e mester a ministrá, pero apesar di a ministrá asina tantu tempu, tòg el a duda. Kon e koki por pasa? I e angel ta bis'é, Wèl, komo bo no a kere, bo ta keda muda te ora ku e kumpli, anto e ora ei numa bo por papia atrobe. Despues di e nuebe lunanan, si bo sigui Skritura, Skritura ta bisa, Bèrdat, Elisabèt ta sali na estado na e edat avansá ei, pasobra no tin nada ku Dios no por hasi. E ta karga e barika ei, duna lus ku éksito i nan ta kuminsá kria Juan. Juan ta kria siguiendo e estilo di bida ku e angel ta bisa Zakarias. E angel ta bisa Zakarias ku kimen dis pa bo sa kon shelu i kua ta instrukshonnan di shelu pa nos. Beibel ta bisa nos ku e angel ta bisa Zakarias i kòrda ku su nòmber lo wòrdu yamá Juan, anto e tin maki bebe biña ni sidra. Kimen e angel ta duna instrukshon en kuanto di estilo di bida speshal. Hende ku ta sirbi Dios no por bebe. Pasobra e Spiritu di Dios ta bai bin riba dje. Ni biña ni sidra, wak pa bo no dun'é. Nazareno, apartá e ta pa Señor. I Juan ta kria vegetariano kompleto, sin bebe biña ni sidra. E ta bai e skol di e fariseonan, e ta biba den desierto i ta krese bira grandi. Spiritu di profesia ta bisa, miéntras ku Juan ta krese, Dios ta papia kuné di forma spesial, dun'é instrukshonnan i dun'é inzicht di Skritura ku niun otro hende no tabata tin den e tempu ei. Juan ta desaroyá komo un hende simpel pero ku hopi kompañá ku hopi poder di e Spiritu Santu. Te asina leu ku na un momentu dado historia ta bisa ku Juan a bira asina popular ku e hendenan den su tempu a stòp di bai sinagoga i tabata bai den desierto kaminda ta hasi kalor pa bai skucha Juan Boutista prediká. Spiritu di profesia i historia ta bisa multitutnan grandi tabata bai desierto pa bai tende Juan. Mi ta imaginá mi ora ku Juan a kuminsá prediká, e e e fariseonan lo a pensa, No wòri, e e kòke ta un fiebre ku despues ta ba. Pero den un momentu dado nan a haña nan mes tin ku bai desiertonan tambe. I ora ku nan a tende e mensahe, nan a wòrdu toká asina tantu ku nan mes a kombertí i a buska boutismo. Pero mi ke focus riba un otro aspekto awor aki di e di e bida di e bida di Juan. Juan awor ta bira den e tempu di Hesus un gigante spiritual. Juan ta bira un hende ku na un momentu dado asta ta boutisá Hesus, skucha e bos for di shelu ku ta bisa, Esaki ta mi Yu den kua mi tin kontentamentu. E ta mira e Spiritu Santu desendé riba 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 Hesus. Dus Juan ta mira evidensia tangibel, evidensia konkreto ku Hesus en bèrdat Ta e Mesías. Na momento ku Hesus boutisá segun profesia, na e momentunan ei e ta wòrdu ungí pa ta Mesías ofisialmente, esun ku mester salba hende. Juan ta presensiá, e ta mira esaki, e ta wòrdu siguí, temí pa henter e pueblo di Dios, pero tòg algu ta pasa. Despues ku asta Herodes, Juan ta bira asina popular, ku asta Herodes, rei e tempu ei, ta bin tende Juan den desierto. Despues ku Herodes tend'é, dianan ta pasa, Herodes ta manda kapturá Juan riba instigashon di e muhé ku ta biba kuné. Juan e ora ei ta wòrdu poné den un tipo di prizòn bou di e palasio di e rei. Kabinda ta sukú, bo no ta haña rayo di solo. Kabinda ta ole stinki. Kaminda awa ta lèk. Un lugá sumamente desagradabel i einan e ta keda pa kasi un aña i mei. I bientras ku Juan ta einanan awor, i mi ke bai ku bo den Lukas kapítulo shete, versíkulo diesnuebe, mientras ku Juan ta einanan awor algu speshal ta pasa. I riba esei nos ke focus riba e meinta aki. Lukas shete, versíkulo diesocho. E ta bisa, I e disipelnan di Juan a trese notisia pa Juan di tur e kosnan ku nan tabata tende. I Juan a yama su disipelnan, i e ora ei el a manda un pregunta pa Hesus. Awor ta bon pa mi para ketu na ki ora e momento aki òf ki ora e kos aki ta tuma lugá. Juan ta kabi tende tur e kosnan ku Hesus a hasi. Loke ta e punt riba e i ta ku Hesus a kaba di resusitá e hóben ku tabata ta yu di e viuda di Nain. I ora ku Hesus resusitá e e hóben ku tabata ta yu di e viuda di Nain aki, hendenan ta keda asina impreshoná ku Beibel ta bisa Hesus su fama ta bai práktikamente tur kaminda. E disipelnan no por soportá mas. Nan ta bin serka Juan, i nan ta kuminsá e ora ei konta Juan e kosnan ku Hesus ta hasi. Awor imaginá bo Juan ta esun ku a prepará e kaminda pa Hesus. Juan ta esun ku a boutisá Hesus. Juan práktikamente ta primu di Hesus. Juan a skucha e bos di Dios papia for di shelu. El a mira e spiritu santu desendé. E mes ku su propio palabranan a bisa, Esaki ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ku otro palabra, Juan a komprondé ku Hesus ta e Mesías. El a predik'é, el a papi'é, el a bis'é ku su mes palabranan, el a eksperensh'é, el a sintié, el a mira tur evidensia. Pero apesar di mira tur e kosnan aki, apesar di papia nan i apesar di prediká nan, Juan na un momento dado ta skucha e informe i algu ta pasa ku Juan. Ki interesante! Ora ku bo ta duda Dios su intenshonnan, ta loke nos ke focus riba dje awe behinta. Juan awor e gigante. I kuantu bia mi sa si el a yega i pasa ku bo. Pasobra tin bia nos ta bisa, ah, mi a yega i tende un dicho famoso ku ta bisa, ta fásil prediké pero difísil bib'é. Tin bia ta hopi mas fásil papia un kos, pero hopi difísil tin bia pa bib'é. Juan a bisa ku su propio palabranan, Esaki A ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Den otro palabra, Juan ta e maestro. E ta siña e hendenan banda di e riu di Jordan kiko e Palabra di Dios ta bisa. Awor Juan ta bisa, Esaki, Kristu, ta e Lamchi di Dios. E ta e Mesías. E ta predik'é. E ta mira e manifestashon ekstraordinario. E ta boutisá Hesus. E sa, e ta sintié ku Hesus bèrdat ta e Mesías, pero ora ku e wòrdu kapturá, ku e keda mas o ménos un aña den prizòn, ku aparentemente e ta ferwagt awor ku Hesus lo hasi algu spektakular i sak'é fo'i prizòn. Anto e kos ei no tuma lugá, Juan ta manda e pregunta e ora ei pa Hesus. Awor mi no sa kuantu di bosnan a yega na e mes un na e mesun kaminda ei kristiannan ta yega einan. Nos ta papia di algu, nos ta prediká algu, nos ta mustra hende den Skritura e Palabra di Dios ta bisa algu, pero na un momentu dado ora ku Hesus no bin punda pa nos, manera nos ta bisa na bon papiamentu, ora ku sierto kosnan no kumpli ku nos, kit ta pasa ku nos? Nos ta manda puntra Hesus, Ta abo mes mester a bin òf nos ta warda otro? Pa Juan ta manda puntra, Ta abo mes ta e Mesías? Siendo ku el a prediká ku Hesus ta e Mesías. Ta abo mes ta e Mesías òf nos ta warda otro? Kuantu bia hende ta aseptá Kristu komo nan Salbador personal? Ta wòrdu bisa na nan ku tur kos lo drecha ora bo aseptá Kristu komo. Mira aki, bo ta bira tòp awor ora bo aseptá Kristu komo bo Salbador personal, pero ora ku nan aseptá Kristu i sigui tin problema, algun nan ta kuminsá puntra, Bueno, ta Hesus mes mi mester sigui òf mi mester sigui otro? Ora ku nan presentá e orashon dilanti Señor pa un hende enfermo i e hende sigui ta enfermo tòg i muri bai, e pregunta ta bini, Ta Hesus mes òf nos ta spera otro? Ora mi wela òf mi tanchi òf ken ku ta muri bai, nos ta puntra, Bueno, anto ta suma, anto mi ta mensioné intenshonalmente. Bo sa dikon? Pasobra laga mi bisa bo, tin hopi hende ta bisa bo un banda di e evangelio, pero nan ta bisa bo e otro un banda di e evangelio. Anto e bottom line ta esaki, Bo ta lesa un kantidat di kos den Skritura, i ora bo les'é ku bo bai den bo bida i sierto kosnan sigui mesun kos, bo ta duda. Ora bo a spera ku bo ta haña trabou bèk, manera bo pèrd'é. Anto bo ta kanando un añ sin por haña trabou, bo ta kristian, nan a hasi orashon pa bo, Beibel a primintí yen kos, pero ainda bo no por haña trabou pa un añ, bo ta kuminsá hasi e pregunta, Señor, ta bo mes òf mi tin ku bai un kaminda? E ta si mi kòrda un okashon kabida nos mester hasi un Orashon pa un persona ku ta enfermo. E hendenan ta asina entusiasmá ku nan doló, nan no kier a tende boluntat di Dios wòrdu kumplí. Nan di buska un otro pastor, un otro pastor. I ora ku e otro pastor a bin, el a papia den su diferente lenga. Nan di, Esei nos ke, laga esei sigui bin. Pero e realidat ta, despues di tres dia nan mester a kue e hende ei bai kuné. I deré. Pasobra un hende por grita, bula, papia den lenga i deklará e persona kurá, bottom line ta, grafnan ta yen di kristiannan ku ta muri. Kon nos ta deal ku e situashon ei? Kon nos ta deal ku e realidat ei? Kon nos ta deal ku e promesanan ei? Anto n'e momentonan ei un hende ta puntra, Bueno, ta Cristo mes òf nos ta spera un otro? Ki a pasa ku Señor? Dikon e no a kumpli? Pero mi a ki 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 i Juan ta puntra Señor, Ta abo mes òf nos ta spera otro? Kiko ta duda? Ora ku bo analisá e palabra duda, e ta nifiká dòbel pensamentu. Duda ta nifiká a twijfel. Bo tin dos ponensia, anto bo ta den a, bo ta den dos. Na un momentu dado bo tin do a, bo tin un, bo, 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 bo tin ku kis entre kere e kos aki òf kere esaya. Esei ta duda. Bo ta den dos kos, a. Bo tin ku disidí ku mi ta kere aki banda òf mi ta kere ya banda. Mi ta kere ku ta Kristu mes òf mi ta disidí ku mi no ta kere den Kristu mas i mi ta bai. Juan haña su mes den e situashon ei. Dòbel pensamentu. Kuantu di nos awe podisé ta den e den e den den e mesun situashon ei ku dos ponensha nos dilanti? Mi ta sigui kere den Kristu apesar di e sirkunstanshanan aki òf mi ta leu mai Hesus i sigui otro? Duda ta precedé dos cos. Duda, duda por pone cu of nos ta cai of nos fe ta bira mas fuerte. Of mi ta bandoná of mi ta dicidí cu, well, mi ta sigui. Awe bo tin cu dicidí ki bo ta haci ora cu bo duda. Ora bo ta meimei di dos pensamentu, duda por hasi bo rebelde, pone bo kometé aktonan bergonsoso, òf duda por hiba bo mas serka di Hesus. Dikon Juan a duda? Ami bisa bo un par di rason pa kual mi ta kere Juan a duda. Juan ta mira i ta tende, tabata konvensí, pero na un momento dado el a kuminsá skucha loke hende ta bisa. Ora ku bo analisá historia, tambe spiritu di profesia ta bisa, Juan a kai den un duda debí ku e hendenan, su disipelnan, semper a keda bis'el, Pero, pero, pero ta straño. Pero, pero kon e por ta e Mesías? Pero e ta, un aña bo tin aki den nan. Dikon, di, dikon, dikon, ami ta komprendé. Si e ta, Barra bo por sa kiko ta hasi. Nan a kuminsá bisa Juan ku loke Hesus ta hasi, Hesus ta hasiendo tur milager pa tur hende. Anto aki bo tambe ta duda. Ora ku Hesus ta hasi milager pa tur hende, e, e, bo ta su primu, pero e viuda di Nain su yu ta wòrdu kurá i bo ta lubidá aki den nan. El a kura un leproso den nos, den nos bista. E ta, e ta na un fiesta, bo ta sufri aki bou, abo ku ta profeta, anto e ta na fiesta di Mateo ayananan ta bebe ku otro hendenan. Mara bo por sa na unda Hesus ta na e momento. Dikon e no ta hasi algu? Ora bo kuminsá skucha komentario di hende, skucha kosnan negativo di hende, skucha loke hende ta bisa, bo tin tendensia na duda. Esaki ta un dje promé kosnan ku ta hiba hende na duda. Skucha mal komentario, reuní ku hende inkrédulo, rumannan sí pero ku ta papia kontrali, hende sí ku ta desanimá, hende ku nan lenga ta kibra, nan lenga ta destruí, inkapas di bisa bo un kos positivo. Nan no por konstruí, sino solamente destruí. Ora bo asosiá i ta skucha ròdel òf redu negativo, bo ta duda. Juan ta kai será i ta pasa un aña den prizòn. Den Eklesiastés ocho versíkulo seis ta bisa bo ki ta pasa ora ku bo ta den un dep, ora bo ta den un problema di di ora ku bo ta mira aki e ta bisa ta e hende ku ta pasa den dje so ta sinti e. Ora bo ta den un dep bo ta sinti kuantu or tin i bo ta bira impredesibel. Juan a wòrdu saká for di su ambiente i wòrdu poné den prizòn. E ta tende tur tipo di kos ku Hesus ta hasi i ta ferwagt ku Hesus ta hasié p'e, pero Hesus no ta sak'é fo'i prizòn. Hesus no ta liberá e pueblo di Israel manera el a ferwagt. E tempu aki, laga mi bisa esaki ta bon importante, e tempu aki e creencia tabata ta cu e Mesias, ora cu e bin, e ta libera e pueblo di Israel for dje opresion romano. Bo scucha esaki bon. Dus e Mesias ta bin pa libera e pueblo hudiu for dje opresion romano. Dus ora ku Hesus a yega i Hesus no a kumpli ku e espektativa ei di liberá nan for di e pueblo romano, nan a keda desepshoná. Awor ta esei tabata ta e mishon di Hesus? Ki Beibel ta bisa? Lo bo yama su su nòmber kiko? A Dios ta ta kla, pero u tin bia nos no ke mira. Lo e salba e pueblo di kiko? Di su pikánan. E promé benida di Hesus tabata un benida pa salba hende di piká, i ora ku Hesus bin pa di dos bia, nos ta haña liberashon fo'i presensia di piká. Pero hendenan a konfundí e tempu ei i a kere ku nò, e promé bia ku Hesus bin aki ta bin liberá nos. Nan a konfundí e profesianan. Hesus lo liberá nos práktikamente di e romanonan aki. Nos ta bira un nashon poderoso. Sumamente próspero, nos ta kuminsá bisti e paña di púrpura ku e romanonan ta bisti i nos ta bai ta na mando di mundu. Nan a lubidá i a malinterpretá e profesianan. Awor no ta straño e interpretashon ei. Awe tambe tin hende ta malinterpretá Hesus su ròl promé. Anto ora bo malinterpretá e ròl promé ei, bo ta haña bo ku duda i desepshon. Juan no a komprondé bon e naturalesa di e Reino di Hesus i su mishon. Juan tabata ferwagt un gran reforma nashonal manera den e dia di di Josias i tambe Esra. Juan a hasi sakrifisio grandi. Laga mi bisa bo, Juan nunka a mishi ku alkohòl. Juan no a sigui moda. Beibel ta bisa nos ku e tabata ta bisti na paña di lamchi, ku tabata indiká su simplesa. E no a biba meimei di e luho, el a biba den desierto, leu for di mundu pa no wòrdu kontaminá. Riba dje, na di kuater lugá, Juan un kasa, pa e por dediká su mes na Señor so. Juan no haña yu tampoko. Pa mañan ku djes kena un desviá, a pone ken por drumi anochi ku e mal kaminda. A e haña yu. Hm? Juan a priva su mes di tur kos i warda su mes eksklusivamente pa Dios. Kon bo ta sinti bo ora bo hasi tur kos korekto, anto Dios no bin punda manera bo verwagt? Ora bo a trese bo yu sabat skol, anto el a bai for iglesia. Ora bo tin sigur ku nos ta ta lanta sinku ora di mardugá hasi kulto, anto awe mi mucha un tei den iglesia. Kon bo ta deal kuné? Juan a hasi tur kos right. El a hasi tur kos korekt. El a kome manera mester kome sin faya ni un bia. Ni un bia Juan no a kue un pida Kentucky kome. El a keda fiel na e dieta ku Dios a manda. Mi ta vegetariano te na morto. Pero apesar di ta super fiel, e ta kai será. I ku tur e kosnan bon ku Juan ta hasi ei, Juan ta manda Hesus un duda. Esei ta pa bo sa, no importa ki bo hasi bo por duda. I e ta sinti awor m'a hasi tur kos korekto, m'a hasi tur kos. Ki fout m'a hasi? Mira aki, m'a bisa asta Herodes den su kara ku e muhé ku e ta biba kuné ei, e mester lag'é e ta biba den pika. Ken por para dilanti reinan sin temor manera m'a para, m'a prediká? Sòri, m'a hasi e korekto. I tin ora bo sa mi ta gusta ora ku hende tin pleitu ku Señor. Laga mi bisa bo dikon, pasobra nan ta honesto. Dios ta gusta tambe. So Dios ta kontestá nan preguntanan. Ta tin ora di kon mi ta gusta deal ku tiner, mas ku hende grandi. Pasobra tiner ta bisa bo ku stret manera ta sinti e. Pero hende grandi, ah, por ta kabi ta rabiá ora bo na, si na tur kos ta bon, si, si. Eh? No ta berdad? Juan a hasi tur kos korekto. Sinembargo, Señor no a satisfasé e espektativa último ku e tabata tin ei. Ora Dios laga lidernan inhustu na posishon. Juan tabata sinta ei bou i miéntras ku e ta sintá den e prizòn ei, mi ta imaginá mi ta puntra su mes, Bueno, kon por ta posibel ku Dios ta laga Herodes ku un muhé baila sunú ayariba siendo ku mi ta sufri aki bou mas di loke ta korekto? Lider inhustu, korupto ta keda na posishon i ami ta hasi tur kos right. Esei nan ta e sirkunstanshanan ku ta hiba nos na duda. Ora ku nos wak ku Dios mester a nos a verwagt Dios ta hasi kosnan règt. Es Juan, manera spiritu di profesia bisa, Juan a verwagt ku Señor ta bai hasi kosnan straight. Bo sa tin ora bo ta bisa, ah, pero dice ki Dios ta obra. Dios ta la tur kos straight. Dios a hasi tur kos règt i Dios no a hasi e kosnan règt, abo bai den prizòn despues di a obedesé i ta fiel. Bo por handle? Juan a manda e pregunta pa Hesus, Taba mes nos ta warda pasobra kinan sima proba warda un ratu. Ami a, ta abo o nos ta warda otro? Ma si tocó korekto, pero mi ta ripará ku Dios, ah, ma verwagt Dios a kambia kende, hasi kiko, hasi tono. E no a sali manera bo verwagt. Herodes a keda manda gewoon. Fariseonan ku bo a yama rasa di kolebra, ku Dios ta bai reformá iglesia, ah, el a yama e fariseonan rasa di kolebra. Mira aki, awor kastigu di Dios ta bini riba boso. Fariseonan ta kana e afonan na pañanan nèchi bistí i e mes ta den prizòn. E kosnan a hiba Juan a e rasa i kolebranan awor ta hari ta bisa, Mira, na, a, Juan di, mira aki, e, a, e, e, a, e beil ta kla pa wòrdu di kap, pero Dios no a kap. Dios a kap e. Ma pero laga mi dis bisa bo koke pa mi lubida. Dios tabata sa, Prome Korintio dies, diestres, Dios tabata sa ku e por handle e tèst aki, p'esei el a permití e tèst aki bini riba Juan. Hesus ta hasiendo otro kos pa tur otro hende, en bes di parti huisio. Ora bo verwagt ku Kristu lo bin awor bin marsa e kosnan règt, bo ta tende ku en bes di Kristu bin hasi e kosnan règt, na unda e ta ta? Ku na kai ken? Mateo, Kaminda tin e prostitutanan ta bai? Sí, nana. Anto kon e ta, pero ta, el a prediká nan sí. No, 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 e ta bebe gewoon ku nan, a hari sosial, Hesus sosial, ah, rusta ku ningún hasi kuné. Mi ta kere ta kòrda ku riba bo aki den. E palabranan ei ta drenta den Juan su kabes i ta drai, i ta drai, i ta drai. E ta mesun kos ku ora ku nos ta lucha ku enfermedat, ora ku nos ta lucha ku tristesa, ora nos ta lucha ku pèrdida di trabou, ora ku nos ta den prizòn, ah, ora nos nos ta lucha ku tur tipo di kos. Pero ta pasa e manera ku Señor, ah, Señor ta, ah, Señor no ta hasi kos ku nos ta ferwagt. Bo no por kere. Anto bo ta manda puntra, Señor, ta abo mes òf nos ta ferwagt un otro hende? I Señor ta laga e duda di Juan ei wòrdu skibí, Lukas ta kue, a, Lukas ta kue papel ta si trap skibiele, a, pa nos kòrd'é kada bes ku nos kue Lukas shete. E ta inmortalis'é den Skritura. Pasobra Dios ke duna nos un mensahe. Dios ke duna nos un mensahe ku lidernan tambe tin duda. Juan mes a duda, Ken ta bo? Si Juan Bautista apartá fo'i chikitu, ku un angel ta paresé na man rèks di di e arka di pakto, menshoná na su tata ku bo ta bo kasá steril ta bai un yu, milagro di Dios e ta. Bo no ta yam'é am chibi u chaba, mi tin nòmber, shelu tin nòmber p'e tambe, bo ta yam'é Juan speshal. Lo e bai dilanti di e pueblo aki ku poder. E Spiritu Santu ta bai bin riba dje di forma speshal. I e angel ta predesí, Hopi lo kombertí debí na su influensha. E Juan ei ta un tin e tin mag di bebe sidra, e tin mag di bebe, e tin ku sigui un estilo di bida ku Juan ta sigui tur e kosnan ei. Duda ken abo ta ku ta kibra ku tur regla. Bo no ta kere bo tambe por duda? Primu di Hesus, gigante spiritual ta duda. Kua ta algun di e lèsnan ku nos por saka di historia di Juan? Kiko ta loke Dios ke siña nos for di e relato speshal aki di Juan? Mi ta wak 3BN poko dianan. Anto nan tabata hasi un relato over di un loke a pasa na Haiti. Anto un pastor awo a bai einanan i e ta konta ki el a mira. Anto ta bisa esaki bou di un di e eskombronan nan a logra saka un mucha ku ta entre nuebe pa diestres aña. Sinembargo, bou mas abou tabata tin su e mucha ta tin tur su mayornan ku otro rumannan. E otro rumannan ku su mayornan a muri. E ora ei e pastor, ora ke mira e mucha keda kul, nuebe, entre nuebe pa diestres añ, e ta puntra e mucha, Ah, paso, ya, bo ta bezig ta verwagt e kulpa Dios pa bo haña chèns e ora ei di e vèrsio ku bo a siña? Bo por dal e mucha, bo splik'é dikon Señor a permití algu asina aki. No berdad? E ta puntra, ah, e mucha, pero e ta ripará ku e mucha ta keda kul. Anto e ta puntra e mucha asina aki, pero, di, pero, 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 bo no ta kulpa Dios pa loke a pasa? Imaginá bo, e ta puntra e mucha, si e mucha no ta kulpa Dios pa loke ta pasa, i e mucha ta mand'é un fastball di fe ku e mester a bin televishon kuné, e mucha ta bis'é, No, I trust Him. Mi no ta kulpa Dios, I trust Him. Mi rumannan, bo por sigui konfia ora ku e kos di mas malu pasa. Bo por sigui trust. Mi ta bisa trust, tur hende por trust ora baña ko. No berdad? Bo a pidi un kiko, Dios bañ'é, ah si mi ta trust. Ah, bo a pidi algo, ah si mi ta trust. Ah, e ora ta fácil pa trust, pero bo por trust un aña largu ora bo a resa. Juan tabata será un aña i mei, i fe ta kambia den un aña i mei, bòltu bira pregunta na Hesus. Kuantu aña bo ta warda riba Señor? Bo por sigui konfia ora ku Dios no hasié, ora ku e sali otro, ora ku e resultado no ta loke bo a verwagt. Bo por sigui konfia. I e mucha di nuebe aña, bo ta puntra bo mes, Ami tin gana mir'é, mi ke wak e. E di, I trust him. Reprendé pastor laga e bai. Bo por konfia ora bo pèrdè tur kos? Duda, a? Bo ta balansá entre dos kos. Aki banda nan, a, tin Kristu, aki banda tin e kos ku bo ta duda i e mucha ta kis. Mi ta kis Hesus ora mi ta den duda. Ora bo ta den duda, ki bo ta hasi? A Kua ta e lèsnan ku nos por siña di e historia di Juan aki? Un di nan ta konfia Señor, i e di dos ta ku gigantenan spiritual tambe ta duda. Pa awe òf mañan ora ku bo tin bo luchanan, ku bo duda den Señor, bo komprendé ku Dios ta stima bo. El a laga e relato aki wòrdu skibí spesialmente pa bo no stòp di bin iglesia ora bo ta duda. Sino pa bo siña a loke ta number tres. Pa bo por siña e lès number tres. E lès number tres ta ora bo tin bo duda mand'é pregunta pa Hesus. Bai iglesia tòg. Ora ku nos tin duda nos tin tendensia na stòp di bai iglesia. Nos ta deskurashá. Nos no ke tende mas di iglesia. Nos no ke kue Beibel. Nos no ke kue spiritu di profesia. Nos ta kibrá. Nos ta den un dip. Pero Juan ora ku e tabata tin duda el a kue su dos disipelnan i e di, Bai sega Hesus puntr'é, Nos ta verwagt e mes òf ta un otro? Ora bo tin duda, no stòp di bai dèlf, sigui bin sega Hesus, pasobra e kontesta bo ta hañ'é na iglesia. Den e nasementu di Juan, Señor a demostrá ku mi kontestanan mi ta duna nan na iglesia. Ora ku ora ku Zacharias ta bezig ta ministrá, a De arka di pakto ei durante añanan ku ta pasa manera ku Dios un ta den iglesia. E angel ta aparesé na man rèks di e di e arka di pakto i ta bis'é, Bo orashon a wòrdu skuchá. Sí, Dios ta skucha orashonnan ku ta wòrdu hasí na iglesia. I Zacharias despues di añosnan pidiendo Señor, a e di ku e angel, pero nos ta bieu kaba. Añosnan pidiendo, Dios ta bisa, sí, mi ta obra atraves di iglesia, mi ta kontestá bo pregunta den iglesia. Ora ku bo tin bo duda, lès number tres, manda e duda ei pa Hesus. Bin iglesia kuné, sinta den banki kuné, i Hesus ta kontest'é den bo mente. Na di kuarto lugá, ora bo ta tende informe di loke e ta hasi pa otronan i bo mes ta den prizòn, den bòm, ah, den e bòm di bo bida. Ah, e prizònnan di e tempu ei tabata bòi tera, kaminda awa ta lèk tòl e stinki. Ah, kon bo ta sinti bo? Bo ta skucha e informenan. Ki el a hasi pa Maritza? Ki el a hasi pa kende? El a kura kende ya banda? Ah, kon bo ta sinti bo ora ku e ta hasié pa otro hendenan i e no i manera ku e ta hasié pa bo? Kon bo ta sinti bo? Ah, Juan a manda puntra Hesus, ta bin duda. Bo ta puntra bo mes ki mas ku ta inkorekto. Tin bia ta pasó bo hasi basi loke ta korekto mes, bo ta den e kondishon ku bo ta hasi. Pero no kita for di Hesus. Na di kuater lugá i di kuater lès ta nos lo eksperenshá inhustisia. E kristian mester sa ku lo e mira inhusto i hende malunan sigui. Lo bo mir'é den iglesia, lo bo mir'é tur kaminda. Inhustisia ta tuma lugá i ta sigui. Pero abo tin ku keda fiel na Señor. E fariseonan a keda afó. Pasobra nan tin un tarea mas ainda, krusifiká Kristu. Nan gaba ke mas ku Juan, nan gaba ku Juan. Huh? Ainda nan mester a krusifiká Kristu. Tin bia lo bo eksperenshá inhustisia i lo e sigui. Pero no ta p'esei bo tin ku bai fo'i Señor, sino bo tin ku wak Juan Su ehèmpel. Laga mi bisa bo e di sinku rason pa kual Dios a pèrmití e relato aki pasa ku Juan. Bo sa mi a gusta ora ku spiritu di profesia di, ah, el a bisa, Dios a hasié. Pasobra ora ku Señor a wak den futuro, el a mira mártirnan ku lo ku lo enfrentá e mesun sirkunstansia. El a mira rumannan ku ta bai dil ku mesun difikultatnan. Anto Dios tabata sa. Anto, esaki mi ta gusta spiritu di profesia. E ta bisa, Señor tabata sa ku Juan tabata tin e tipo di fe, ah, ku por, ku por resistí un prueba asina ei. I el a laga Juan e ora ei marka e pouta, iluminá e kaminda pa mártirnan despues basá riba e fidelidat di Juan, basá riba e grandesa di dje, basá riba su fieldat den prizòn. Te na morto, nan tambe ora ei lo disidí ku nos ta sigui warda e Sabat, nos ta sigui tras di e mandamentunan, nos ta sigui hasi loke ta loke ta korekto apesar ku nan kita nos kabes afó. Pa motibu di Juan, e ora ei, ora ku ora ku ora ku Pablo a yega na final di su kaminda e por a bisa, M'a bringa e lucha, m'a lucha a hinter mi kaminda, i e ta pone su kabes riba e blòk i laga nan kape pasobra e ta kapas. Kòrd'é number sinku lès. Juan mester a marka e kaminda pa esnan ku lo sufri den futuro sigui kere. Ora ku e kos no bai manera nan a verwagt, sigui kere. Ah, Juan tabata e promé ku nos por kanta di dje manera e kantika ta bisa, I'm gonna stay on the battlefield till I die. Bo konosé e kantika ei? Ah, lo mi keda den e battlefield te mi muri. Ayera mi ta papia ku un brother, ah, e ta bisa mi kuantu difísil e tene awoki, misionero formal. Cuán difícil e tene awor cu su casa ta malo. Mi di cune, pero bo mes sa brother, nos ta, ah, nos ta soldaatnan di Cristo. Nos no ta bek. Anto e brother ta cana, ah, e ora dja, e ora djabierne ei, ah, ah, den e ora di cuatro ora ei, cu su casa malo, cu un long ontsteking na hospital, el a cabi wak, pero ki brother ta ta, ainda ta, dja sabra awor nos tin servicio. Djasabra un sin servisio, djasabra un sin na un sentro komersial. Ora ku algun kristiano lo ta kibrá, lo ta bezig ta hasiendo kompra. Djasabra un sin servisio, djasabra un sin servisio, djasabra un sin servisio na un na un sentro komersial akinan na Hulanda. Esei ta fe. Esei ta fe. Bo por handle ora bo pèrdè tur kos. Bo por sigui, bo por stay in the battlefield. Hesus por konta ku e sòldá aki ta keda den e battlefield. Lag'é e por handle e. No mishi kuné angelnan. Juan por handle e. Ta p'esei ora ku e ora ku Hesus kaba di hasi i duna e demostrashon, ah. Hesus a bisa, Ki boso a sali bai wak den desierto? Un ta un palu ku ta move aki i aya. Un ta un hende ku dja dja sabra ora bo bin esaki, ata entei, pasobra ah no, el a kai den un dip. Dikon, dikon, dikon? Pasobra tal tal ko a pasa i por a bin awe ta kibrá. No! E ta ei presente den iglesia. E tin, no, no, e kai den nada. Na di seis lugá, Hesus tabata sa ku e tabata tin e fe ei. Promé Korintio dies, 13 ta bisa, E ta laga nos wòrdu di tèst mas di loke nos por hende. Pero laga mi bai na number seis. Nos no ta komprondé e mishon di Hesus tur bia. Nos ta kometé e fout di konfundí su promé benida ku e di dos benida. Bo a yega di tende esei? Laga mi hasié duidelik. Hesus su promé benida ta pa nos por kere den dje. Su último benida ta pa salba nos di morto, enfermedat, dolor i tur e demas elendenan di e mundu aki. I e ta bisa, Ora ku e bin pa di dos bia, lo e seka nos lágrima. Asina e Skritura, no laga nada bruá bo. Asina e Skritura ta splika, Ora ku e bin pa di dos bia, lo e seka nos lágrimanan, anto e ora ei lo no tin pena, lo no tin doló, lo no tin sufrimentu, lo no tin un kantidat di kos mas. Ami i abo ainda por muri di un infarto. Tin, tin algun di nos ku lo no kura. Algun di nos lo muri, tin algun di nos lo keda sinta, otro lo bai wak su kuenta, apesar ku lo duna diesmo, e ta den rood ke ta bai. Lo bo enfrentá desafio, keda sinta, kontestanan ponai pa pa bo orashonnan i algun kosnan keda fiel tòg. Pasobra el a primintí ku ora e bin di dos bia, si bo t'ei ainda bo wanta e tèst. Lo e duna bo bida eterna. Mi ke kue òf mi ke laga bo di skibi un par di versíkulo, anto bo ta bai kas ku nan. Mi ta yama e versíkulonan aki e versíkulonan ku algun pastor i predikadornan no ta mira den Beibel. Kinan ta? Alo? Ah, e versíkulonan, ah, esaki ta versíkulonan spesial. Ah, versíkulonan ku ken? E versíkulonan ku hopi pastor kristiannan no ta mira den Beibel. Bo ke bisa bo nan? Laga nos kuena. Juan diesseis, versíkulo 33. Un versíkulo ku hopi hende ta mira den Beibel. Ora ku bo wak ta parse bo dice, bueno, e, e, ah, ta mane ku e, e versíkulonan aki, hende sa ku nan ta den Beibel? Ah, Juan kapítulo diesseis, versíkulo 33. Ah, laga mi resa un, mi ta resa un par ku bo. Hm? Juan diesseis, versíkulo 33. I e kosnan aki mi a papia ku bosnan pa bosnan por tin kiko den mi? Pas. Pasobra den e mundu bosnan lo tin kiko? Aflikshon i tribulashon. Nos ta mira nan den Beibel òf nò? Ta p'esei ora ku nos no ta ku e versíkulonan aki nunka, nos ta kere ku nò, ora mi bira kristian ta mi ta kita ah puru rosas, mi ta keda pasa riba dje pui, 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 ah bai ah lo e bai ta agradabel ku mi ah. Wak Beibel ta bisa? Den e mundu bosnan lo tin aflikshonnan, pero ki Kristu ta bisa? Keda fiel, ma marka e ehèmpel, abi a vense mundu. Otro versíkulo, Santiago kapítulo unu, versíkulo dos te kuater. Skibié den bo Beibel pa ora ku bo ta den, ah, pa ora, pasobra tin ora bo ta kompra, bo ta bisa, dikon e kòki ta pasa ku mi? E kòki ta supos di pasa ku kristiannan? Ah, e kòki ta supos di pasa ku kristiannan? Ah, esaki ta e versíkulonan ei. Santiago unu versíkulo a versíkulo dos te kuater. Nan ta supos di pasa ku kristiannan? Santiago unu versíkulo dos te kuater ke ta bisa? Rumannan di mi, tin goso den Señor ora ku boso a pasa den divers òf diferente kiko? Pruebanan. Pasobra sabi ku prueba ta produsí kiko? Pasenshi. I asina mi por bai ku bo den Filipensenan unu versíkulo 29. I mi ta gusta mashá Hechos 14 versíkulo 22. Mi ta skip Filipense unu 29, mi ta bai den Hechos kapítulo 14 versíkulo 22. Hechos 14 versíkulo 22. Wak kiko Hesus, wak kiko e apòstelnan tabata bisa den nan tempu. Kua tabata e evangelio ku nan tabata prediká? 14 versíkulo 22. Ke ta bisa? Nan tabata konfirmá i animá e disipelnan den fe, instruí nan pa nan permanesé den fe. E ta, i nan tabata bisa nan kua tabata e mensahe di apòstelnan, Ta nesesario pa atraves di hopi kiko? Tribulashon nos drenta den e Reino di Señor. Dus nos lo pasa tribulashon, nos lo pasa difikultat. Mi bo kue tur ku bo, pero bo por mark'é Hebreonan 11 versíkulo 16. Nos lo pasa tribulashon. Dus no keda straño ora ku e kosnan aki pasa ku nos. Nos lo pasa tribulashon. Ta nesesario pa nos pasa nan. Ora ku, mi ta imagina, e versíkulonan aki ta manera ora ku, ora ku nan ta yega serka Hesus i ta hasi Hesus e pregunta aki den públiko. Ta abo ta esun ku ta bin òf nos ta spera otro? E ora ei Hesus ta bisa nan asin'aki, Hesus ta kue dos disipelnan i ta bisa, Di Juan, e ta wanta nan un banda, anto e ora ei e ta kuminsá i e ta, Beibel ta bisa nos, Hesus a sana e enfermonan dilanti ei, saka demonio, a resusitá morto, i despues e di ku nan, Bai i bisa Juan kiko bosnan a mira. Anto e ta bisa, e ta bisa, e ta bisa nan tambe esaki, Bisa Juan, Bienaventurá ta esun ku no ta ofendé den mi. Ta bin bèk riba esun ku no ta ofendé den mi. Ora ku nan mira e echosnan nan ta bai. I Juan, ora ku Juan yega haña e informe, Juan ta klara mesora. Juan ta bisa, Mi ta kla pa bai. Te mes. Juan ta bai serka Hesus ku su pregunta. Na di seis lugá, si Juan mes ku a sakrifiká. Vegetariano. Riba dje, no solamente vegetariano, Juan tabata enuko tambe. El a disidí ku e ta kasa p'e sirbi Señor bon. Konsagrá. Hm? Mes por a duda, Señor ta komprendé ora ku bo duda i Señor ta buska modo di yuda bo i kontestá bo preguntanan. Na di ocho lugá, Hesus ke mustra nos ku su mishon ta mas importante ku komodidat. Su mishon ta bai promé ku a konfortabilidat. Ora ku Juan ta bezig ta pensa, a di dikon Hesus no ta stòp ku su mishon? Bin wak mi aki den. Dios kier a mustra su mishon ta prioridat. Juan te sa ki m'a bin hasi. Mi mishon ta salba hende, prediká, kura i hasi e diferente obranan aki. Konfia den mi kaminda bo ta ei. E mishon di Hesus. Bo sa kuantu biaha hende ta bisa, ah, ora ku ta un kos di iglesia ta bai bon, pero manera mi bai den mi konan personal, konan ta kana manera brua. Mi no komo di kon Hesus ta hasi koi. Pero tok Hesus ta proba a obra lihe pa saka iglesia fo'i kualke situashon ke ta. Nos ta den un situashon den un di ah den un siman nos haña un lugar di adorashon nobo. Un ruman lo bisa, pero mi wak mi tin basta rato ta buska un kaki mi pon un kar. Ah, manera ku ora ku kos ta di iglesia, ah Señor ke ah Señor wak iglesia tin prior e mishon ta importante. Pero e ta keda sin obra p'e kas pa bo tambe. I e ora ei Hesus ta bisa nan, Ki bosan a sali bai wak den desierto? Hesus ta usa e tremendo ekspreshon di, Di e hendenan ku a nase di muhé no tin un manera Juan. Pero despues Hesus ta draai i ta bisa esnan aki, Pero, esun di mas chikitu ku ta akinan ta mas grandi ku Juan. Tremendo, no berdad? Kiko ei ke men? Di esnan ku a nase di muhé, no tin mas grandi ku Juan. Ke men tur e profetanan bo kuminsá ta na Moses bin Hesus ta bisa, No, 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 wara ka, ka, no, no, Juan ta mas grandi ku tu. Sí, pero Moses sabi ta man ku a rala dies mandamentunan, mi Señor, wara, wara. Pero Abraham ta tata di fe, Señor, wara, wara, wara. Di tur ku a nase di muhé, no tin riba Juan. Despues Hesus ta draai esnan aki, pero esun mas chikito aki, den aki, hm, ta mas ku Juan. Ora ku Hesus usa e ekspreshon ei ke men dos kos. Juan, loke ta distinguí Juan ta fidelidat na mishon. Den tur e hendenan ku a nase di un muhé, Juan tabata e hende di mas i e profeta òf ser di mas fiel na kumpli ku e mishon ku el a bin pa kumpli kuné. Ora ku Juan a tende ku Hesus a kuminsá bira popular, anto e a pèrdè popularidat en rabia. Bisa, No, boso a ningu sigui bin tende mi. Ey, desierto, den desierto ku ta, no bai trae dje. Ah? No, ora ku nan a bin bisa Juan, boso tin biaha ta bin semper e rumannan di diabel. Ah? Bisa, mira aki, bo a tende, si bo ta un kantante, bisa, bo a tende Shanit sa kanta? E ta kanta, mira aki, nunka mi tende hende kanta, mira aki, ta kanta bon. Mira aki, mira, henter iglesia lanta ora e ta kanta. Anto si abo ta e kantante bo ta sinti, ay, ah? Nan a bin ke koi riba Juan, ah? Nan di, mira aki Juan, wak, no, henter tur hende ta di Cristo awor aki, ah? Señor, bo ta imagina bo ku Juan e ora ei ta bai para, no, kuminsá lanta su tent ku di nobo i bisa, no, ta aki ku ta, Señor. No, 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 Juan di, E tin ku krese i ami tin ku bira ménos. Juan tabata grandi. P'esei, Beibel ta bisa, e tabata un di e hòmbernan di mas humilde, fiel. E di, Mi mishon tabata ta juist esei, pa nan mira na dje. Aunke mi no tin popularidat mas bai sega dje, sigui tras di dje, ta ok, no wak mi mas, e ta esun ku bo mester adorá. Den e kuadro ei Juan tabata ta mas grandi. Pero ora ku Hesus ta bisa bo, i esun di mas chikitu di bosnan a mira mas ku Juan tabata, Hesus ta ta kemen esaki. Tur hende te na Juan a deseá di a mira e Mesias ora ku el a bin. Sin embargo, nan no tabatin e privilegio pasobra nan a muri promé. Pero esnan di bosnan aki ku ta meimei aki ku a logra mira ami, a mira mas ku tur kos, mas ku Juan, pasobra Juan ta será i e por a mira tur e obranan aki. Bosan a mira e Mesias, bosan a mira e Cristo, bosan a mira esun primintí, bosan a mira esun mes. P'esei, Boso ta mas ku Juan. Awor kon pa dil ku duda? Mi ke kaba bisando esaki. Kon bo por dil ku duda? Kon Hesus a dil ku duda? Number un, Hesus a papia ku e disipelnan di Juan apart i no hasié un asuntu públiko. Number dos, Hesus no ta focus riba bo debilidat. Ora ku un hende ta duda, no focus riba su debilidat i drenta públikamente papia malu di dje. Hesus ora ku a ora ku e disipelnan a bai, Hesus a elogiá Juan meimei. Hesus ta focus riba e kosnan bon di bo ruman. Hesus a Hesus no tin un lista largu di bo fayonan, sino un lista largu di bo kos bonnan. Na di tres lugá, Hesus ta kontestá nan preguntanan ku facts. Ora ku un hende ta duda, kontestá su preguntanan ku echosnan. Hesus a laga siegu mira dilanti nan e ora ei, laga a laga hende resusitá e momento, saka demoñonan dilanti. Kontestá ku facts, echosnan. Na di kuarto lugá, kòrda ora ku bo ta duda ki Dios a hasi pa bo den pasado. No lubidá ki el a hasi pa bo den pasado. Kòrda revelashon di pasado. El a hiba Juan bèk na kòrda ki Skritura ta bisa. Kòrda ki a pasa na Jordan, Juan. Anto ora ku nos ta duda tambe mester kòrda nos kiko a pasa den pasado. Na di sinku lugá, Hesus ta manda un reprenshon suave. Anto e reprenshon ta esaki, ora ku Hesus a bisa, Bienaventurá ta esun ku no ta ofendé pa mi. Ki Hesus ke manda ku esei? Bienaventurá ta e hende ku no ta ofendé pa mi maneho. Bo sa tin par di nos tin di problema ku Hesus pasobra el a manehá kosnan asin'akí. Bienaventurá ta esnan ku no ta ofendé pa mi maneho. Dus, apesar ku e kos no bai manera nan ta verwagt òf manera nan a spera, tòg nan ta sigui trai mi. Esei ta ta sufisiente pa Juan. Juan dibi ta kla, i Juan a muri den Señor. Na di seis lugá, revel'é e plan i koregí su teologia. Hesus a revelá Juan kua ta e plan. E koki ta e trabou ku mi mester hasi. E predikashon di evangelio ta e ko e ku mi mester hasi ki mi ta hasiendo Juan. El a revelá Juan, a kòrda Juan di e profesia. Revel'é inter e plan, koregí Juan su teologia i fortalesé su fe den e último fase. Mi ke bisa bo, bo por ta den e último fase di fe. I mi ke terminá ku esei. Ki mi ke men ku e último fase di fe? Laga mi splika esnan aki. Tempu ku nos tabata bai skol, mi ta kòrda nos ta taña den den edukashon, nan ta yama nan tèkniknan di disipliná mucha. Oke? Anto ora bo ta studia edukashon nan ta nan ta siña bo tòg ku bo tin loke nan ta yama na ingles positive reinforcement, ke men refuerso positivo, i negative reinforcement. E ta basá riba e echo ku pa un mucha su komportashon, pa e mucha su komportashon ripití, bo tin ku belon'é, bo tin ku premi'é, bo tin ku dun'é un kos, sea prenchi, ah, alab'é, ah, bon, tremendo, brasa, òf dor di hasi e kosnan ei, ah, bo ta reforsá e mucha su kondukta. E ora ei, e ora ei e ta, segun e teoria, e mucha ta bai ripití e akshon. Dus eigenlijk ora ku un mucha, e teoria ta bisa ku ora ku un mucha, bo tin ku wak un mucha ora ta hasi malu klape, bo tin ku wak ora ta hasi un kos bon, anto elogi'é, premi'é, anto e ora ei e tin tendensia na ripití e akshon, ripití e akshon, ripití e akshon, ripití e akshon, te e ta bira hábito. Juan a yega na e nivel. Laga mi bisa bo, mi sa si nos a yega ainda. Tin hende ta muri den kristian sin yeg'é. Juan a yega na e nivel. Kaminda en tin mester i premiashon mas p'e sigui kere. Esei ta e último fase di fe. Ora ku bo tin mester i premiashon mas, Dios. no tin ku hasi kos pa bo sigui kere. En tin ku bendishoná bo pa bo sigui bin. En tin ku sigui na bo ko, en tin ku na bo un outo, na bo un kas, na bo sapatu nèchi paso bo ta deskurashá. Dios no tin ku na bo kos mas. Bo a sali fo'i dje fase di kristian ku Dios tin ku premia p'e sigui bin. Ni, ah, Dios no tin ku na bo nada mas. Apesar di sirkunstansianan lo bo sigui. Juan a yega na e grado i na e nivel di fe ku no tin mester e reinforcement, no tin mester e premiashon. No importa ki pasa, e no ta laga bai. Ta enanan e disipelnan a yega. I laga mi bisa bo awor dikon. Ta p'esei Juan por a muri den riba isla di Patmos sin nada. P'esei Kristu Hesus, esei e su último fase di fe, p'esei Hesus por a kana i bisa, Ah, el a bisa Hudas, ma, si bo ta sigui mi pa kos, wak e Yu di hende nin kaminda i pone su kabes. Nan yega na e grado ku nan no tin mester un eengezinswoning pa nan sigui bin iglesia. Aunke nan tin ku drumi meimei di chòler, e fe ta sigui. E no tin mester e premiashon mas. Mi no tin ku haña sapatu, mi no tin ku haña esaki, mi no tin ku haña esaya pa mi sigui Hesus. P'esei Pablo, ora ku el a yega e último fase ei, Pablo, Tur e disipelnan studia nan bon. E gigante spiritualnan no mester i kos pa sigui Hesus. P'esei Eliseo no tabata, e por a bisa, e por a bisa Naman, Bai ku bo pañanan, bai ku bo oronan i sigui biba kaminda ta biba den humildat. En tin mester kos pa sigui Hesus mas. E último fase di fe Elias tambe a alkans'é i einan Dios ta hibando algun di nos. N'e fase kaminda ora bo pèrdè tur kos, bo ta sigui tòg. Juan tambe yega n'e último fase ei. Apesar ku Hesus no hasié, apesar ku Hesus no salb'é, apesar ku e no sali fo'i prizòn, tòg e ta sigui i e ta krusa drenta bida eterna ku Hesus. Einan ta e fe kaminda Señor ta hiba nos. Einan ta e último fase di fe, ku apesar ku Dios no hasié, apesar ku mi no haña loke mi ke, ma dren a, mi ta keda fiel tòg. Ora bo yega na einan, mi ruman, ora bo yega einan, Elias a yeg'é, yega roshe bin abou bin busk'é. Eliseo a yeg'é. E por a biba i bisa Naman, Bai ku bo pañanan. Pero Gehazi si no a yega. Gehazi a kore bai busk'é, kore bai busk'é, kore bai buska e pañanan i el haña lepra. Moses a yeg'é. E fase kaminda Dios no tin mester hasi nada, Dios no tin mester perform, Dios no tin mester premia, e no tin mester na mi kos. Mi ta sigui apesar di tur kos. Mi fe ta kla. Job a yeg'é. El a pèrdè tur kos, el a keda fiel na Señor. Último fase di fe. Kuantu di nos a mente ki bisa, Señor, yuda mi. Yuda mi pa mi por alkansá i yega e último fase di fe, kaminda mi tin mester e premiashon mas pa sigui bo, kaminda kosnan di e mundu aki ta kai den insignifikansia pa mi. Kaminda mi por kanta e kantika, Jammer ku nos no tine, ah? Bo konosé e kantika ku ta bisa Take my life and let it be consecrated Lord to you? Tudi? Ah, awe mi ke konsagrá. Awe mi kier konsagrá Mi henter na mi Señor. Mi guia ta den su amor, ma keda den su amor. E kantika ei tin un estrofa ku ta bisa. Tur mi biennan bo por tum'é, nada mi ke retené. Ba yega einan? Haló? Haló? Ba yega einan? Tur mi biennan bo por tum'é, nada mi ke retené. Mi ta kla, Señor. Mi ta kla pa bai. Mi ta kla pa duna bo tur kos. No importa kinan kita. Ma yega e fase final di fe. Durmi bien, bo por tum'é. Nada mi ke retené. Pasobra mi a mira Kalvario. Ku Dios den su grasia por yuda bo yega einan. Ku mientras nos ta join man huntu komo kristian i nos ta sigui kana, ku Señor por fortalesé bo fe te ora ku e dia grandi a yega. Ku Dios por bendishoná bo di forma speshal. Tene na dje. Konfia den dje. Si bo tin bo dudanan, sigui big iglesia i Señor lo bendishoná bo. Ku Dios por bendishoná bosan di forma speshal. Amen.